Күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин үлэ, тыыл бэтэрээнэ, Ийэҕэ Албан аат орден кавалера, Мэҥэ Хаҥалас Мэлдьэхси нэһилиэгин олохтооҕо Екатерина Дмитриевна Григорьеваны 90 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр, ытык-мааны киһилэригэр бу курдук этэллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, элбэх үөрүүнү-көтүүнү, уһун дьоллоох олоҕу. 100 сааскар диэри сүһүөххэр сырыт дииллэр эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ Мэҥэттэн, Хаҥаластан, Дьокуускайтан, Иркутскайтан. Күндүтүк саныыр кэргэнин, ытыктыыр аҕаларын, эһээлэрин, Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Таатта улууһугар Уус Тааттаҕа олорор Ананий Павлович Попову 85 сааһынан итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн олоххо дьулуургунан, ыллыктаах толкуйгунан, олоххун-дьаһаххын тэринэн, амарах аҕа буоларгынан астынабыт. Бэйэҥ көлүөнэҕэр үлэһит буолаҥҥын, тутууга өр сылларга сиэрдээхтик үлэлээбиккин сыаналыыбыт, киэҥ туттабыт. Барыбытыгар аҕалыы амарах сыһыаҥҥынан, күүс-көмө, бөҕө тирэх буоларгынан сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран махтанабыт. Баҕарабыт өссө даҕаны өр сылларга этэҥҥэ сылдьан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн, тапталларынан уйдаран уһуннук, дьоллоохтук олор дииллэр бары түүнү кытта кэргэнэ Елена Герасимовна оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин көрдөрбүт күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бээлээх эбэлэрин, хос эбэлэрин Аллараа Халыма Андрюшкина бөһүөлэгэр төрөөбүт үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ Анна Петровна Батюшкинаны олунньу ый 23 күнүгэр 85 сааһын туолбут дьоро күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Өр сылларга дойдугар ыал буолан олорон, үлэлээн-хамнаан, биһигини барыбытын көрөн-истэн улаатыннардыҥ. Тапталлаах киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү дииллэр Москваттан, Дьокуускайтан, Черскэйтэн, Андрюшкинаттан оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ. Ытыктыыр күндү киһилэрин Саха Республикатын народнай артыыската, Ньурба оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Валентина Пантелеймоновна Николаеваны олунньу 23 күнүгэр 80 сааһын томточчу туолбутунан 1966 сылга тэрийсиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри бэриниилээхтик үлэлиир Ньурбатааҕы тыйаатырын кэлэктиибин аатыттан истиҥник эҕэрдэлииллэр. Ньурба тыйаатырын устуоруйатыгар, сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын биһигини кынаттыыр. Айхаллаах сааскар диэри айа-тута сылдьаргынан, үйэлэргэ умнуллубаттыы айан көрөөччүлэргэр бэлэхтээбит кэрэ түгэннэргинэн киэҥ туттабыт, махталбытын тиэрдэбит, таптыыбыт, сүгүрүйэбит. Үрүҥ күн көмүс сардаҥатыгар уон араас өҥүнэн сыдьаайа онньуур, сахал мааһынныы кытаанах доруобуйаны, уостубат уйгулаах олоҕу баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр. Олунньу 23 күнүгэр Саха Республикатын норуотунай артыыһа, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Арассыыйа театральнай сойууһун чилиэнэ, Сэбиэскэй Сойуус, Россия норуоттарын фестивалларын хас да төгүллээх дипломана, 2021 сыл Алампа бириэмийэтин Чаҕылхай артыыс номинациятын хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Валентина Пантелеймоновна Николаева 80 сааһын туолла. Кини 1966 сыллаахха Москваҕа Михаил Семенович Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищены бүтэрэн, Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драматическай тыйаатыры тэрийсибитэ уонна күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамсыы сылдьар. Араас хабааннаах сүүстэн тахса оруолу оонньоото. Ол курдук Ильшат Юмагулов Нэркэһигэр Нэркэс, Фридрих Шиллер «Таптал уонна уодаһыныгар» Луиза, Вильям Шекспир атыыллатыгар Дездемона, Сиэн Чолбодук Ньырбакааныгар Ньырбакаан. Ытыктабыллаах, күндү, кэрэ киһибит Валентина Пантелеймоновна, бииһэн алта сыл тыйаатыр эйгэтин кэрэһитэ буолаҥҥын, тапталлаах Ньурбаҥ тыйаатырыгар айа-тута сылдьаҕын. Бу өрөгөйдөөх күҥҥэр тулхадыйбат модуну, этиллибэт иэйиини, кэхтибэт кэрэни кэпсиир киэн туттар ийэбитигэр, эбэбитигэр, эдьиийбитигэр, саҥаспытыгар доруобуйаны, дьолу, тапталы, үтүөнү, кэрэни баҕарабыт. Таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытары кыргыттара Наташа, Света, күтүөтэ Андрей, сиэннэрэ Алена, Айта, аймахтара Докторовтар, Николаевтар, Рожиннар. Дьүкээбил суһума киэргэллээх, таас дьааҥы хайалардаах, Усуйаанаттан удьуордаах, силээннээхтэн силистээх күндү ийэлэригэр, эбээлэригэр, кийииттэригэр, саҥастарыгар Александра Николаевна Алексееваҕа үтүө-мааны үбүлүөйдээх сааһынан, аҕыс уон айхаллаах сааһынан эҕэрдэлээн туран, сырдыгынан сыдьаайар сылаас санааларын, алгыстарын аныыллар. Аттыгар, таскар аймах дьон аргыстастын. Төрөөбүт дойдуҥ, төрдүҥ ууһуҥ үтүөнү түстүү туруохтун. Оҕолоруҥ, кэнчээри кэскилэ сиэннэриҥ олоххун уруйдуу турдуннар. Эн дууһаҥ ырааһынан алаһа дьиэҥ сырдаатын, мичилийэр мичээргинэн мааны майгыҥ саргыланнын. Олоҕуҥ дьол толору чороонунан уйгуланнын, саҥаттан саҥа айхаллана турдун, кэрэттэн кэрэ кэккэлэһэн истин, барыта-барыта этэҥҥэ буолуохтун, айыы сарыала сыдьаайдын диэн алгыс баһын сыалыыллар оҕолоро, кийиитэ, күтүөтэ, сиэннэрэ Сунтаартан, Дьокуускайтан хаан уруу аймахтара. Саха Республикатын тыатын хаһайыстыбатын бэтэрээнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, күндү тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Степан Иванович Аксеевы олунньу 23 күнүгэр 75 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлээн, уруй-айхал этэллэр. Киэн туттар киһибитигэр киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, күн сиригэр баар бары үтүөнү, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Олоххо үтүө көрүүлэргин утары ууна сылдьаргыттан, үтүө сүбэһит-амаһыт буоларгыттан олус үөрэбит, истиҥник махтанабыт диэн иэйиилээх тыллары этэллэр Үөһээ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Амматтан, Красноярскайтан, Хабаровскайтан оҕолоро, күтүөттэрэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күн атта курду көтүтэн Алам тылын сырсабын Ах тылганы буолан ситтэрбете Эни бисегер, эни бисегер, эни бисегер сайынныт. Көмүстэ күҥҥэ тэҥнээҕи, Көҥүлбүт сүүбүт мичээрин, Баамарытын умнан энэри, Барыгыттан дьоллоох, барыгыттан дьоллоох, барыгыттан дьоллоох мин этим. Эйэҕэстэй эбээлэрин, таптыыр ийэлэрин, кэргэнин, Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо Прасковья Михайловна Потапованы күн сирин көрбүт кэрэ-бэлиэ кэминэн, Айыы сирин көрбүт алгыстаах күнүнэн, 75 сааһын томточчу туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сүбэ-ама, күүс-көмө буолан, өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ, этэҥҥэ, билиҥҥин курдук сэргэхтик олороргор баҕарабыт. Эн биһиэхэ иҥэрбит кыһамньыгын, ситиһиигинэн холобур буоларгынан үрдүктүк сыаналыыбыт. Иэйэхситтэриҥ эҥэрдэһэ, айыыһыттарыҥ аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар диэн алгыс аламаҕайын аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күҥҥэ тэҥнээх күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбэлэрин, Хаҥалас улууһун Тиит-Арыы нэһилиэгин олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Полина Васильевна Соловьеваны 75 сааһын томточчу туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн иэйэн туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын бу курдук этэллэр. Күн күбэй ийэбит, аар тойон аҕабыт Иннокентий Иннокентьевичтыын аал уот оттунан, иллээх дьиэ кэргэн көмүс биһигэр түөрт оҕону бигээн, күн-түүн бүөбэйдээн, дьаҥтан-дьаһахтан араҥаччылаан, атахпытыгар туруоран, дьоллоох оҕо сааһы билбиппит. Бары үрдүк үөрэҕи баһылаан, үлэһит буолбуппут. Күндү ийэбитигэр холдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыба бастыҥын, махтал маанытын этэбит. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьар-кырдьар диэни аахсыбакка, чэгиэнник, сэргэхтик, биһи аттыбытыгар сылаас тапталынан кынаттанан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт. Биһиги эйиэхэ тапталбыт, махталбыт муҥура суох дииллэр Полина Васильевнаҕа оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэнэ. Уус Алдан улууһун Өспөх олохтооҕо, тапталлаах күн күбэй кэргэнигэр, ийэлэригэр Прасковья Петровна Сыромятниковаҕа үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Биһигини күнү көрдөрбүт оҕолоргун бүөбэйдээн, иитэн, үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун испитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт. Эн киэҥ, холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх, эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Кэрэ мааны киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, кэргэниҥ, оҕолоруҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл, тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт, таптыыбыт, киэҥ туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт диэн иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Таатта улууһун Кыйы нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, күн күбэй ийэни, эйэҕэс эбэни, ытыктабыллаах Варвара Иннокентьевна Собакинаны дьоһун сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, таптал-махтал тылларын аныыллар. Күҥҥэ көтүппүт соҕотох кыыһыҥ, күтүөтүҥ, үс кырачаан сиэннэриҥ, аймахтарыҥ үөрүүгүн тэҥҥэ үллэстэбит уонна этэҥҥэ сылдьан, биһиги тапталбытынан угуттанан, олох устун нуһараҥнык, холкутук айаннаа диэн алҕыыбыт. Эн уҕараабат тапталыҥ, ахсаабат кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ иһин сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэбит, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйабыт диэн үс сүрэхтэн этэллэр Мирнэйтэн кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ, Тааттаттан Павловтар, Чурапчыттан Бушуевтар, Намтан Окоемовтар, Покровскайтан Федотовтар, Орто Халыматтан Избековтар. Тапталлаах кэргэнин, күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэлэрин, эбээлэрин, хос эбээлэрин, Абый улууһун Абый нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ ветерана Зоя Михайловна Никулинаны 75 сааһын туолар бэлиэ күнүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эн биһиэхэ аныыр истиҥ кыһамньыҥ, үгүс үтүө сүбэҥ, сылаас тапталыҥ иһин муҥура суох махтанабыт. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, күн сирин бары үтүөтүн, сир бары кэрэтин, Олох саамай дьоллоох өрүтүн, өссө да элбэх сирдэринэн күүлэйдээн, дуоһуйууну ыларгар, эдэрдии эрчимҥин ыһыктыбаккар. Эн баар буолаҥҥын биһиги дьоллоохпут, эн баар буолаҥҥын биһиги тирэхтээхпит. Күндү киһибитин күүскэ сыллыыбыт, таптыыбыт дииллэр тапталы кытта кэргэнэ Василий Гаврильевич оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин олохтооҕо Любовь Александровна Демешинаны, Сивцеваны 75 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн бу курдук этэллэр. Кэрэ мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Өссө даҕаны уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, ыалдьары билиммэккэ сылдьаргар. Иэйэхситтэриҥ эҥэрдэһэ, айыһыттарыҥ аргыстаһа, араҥаччылыы сырыттыннар. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Олус күүскэ таптыыбыт дииллэр Любовь Александровнаҕа. Ытык мааны киһилэрин, тапталлаах эдьиийдэрин, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Чурапчы улууһун сайдыытыгар өҥөтүн иһин бэлиэтинэн наҕараадаламмыт Мария Николаевна Петрованы 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Сэмэй майгылаах, уйаҕас дууһалаах күндү киһибитигэр баҕарыа этибит, өрүү чэгиэн туругу, үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн иһэригэр, чугас дьонноруҥ уҕараабат тапталларыгар уйдаран, уһун, дьоллоох олохтоох буол диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, уһун, дьоллоох олохтоох буол диэн алгыс бастыҥын аныыбыт. Ытыктыыр киһибит Мария Николаевна, эн биһиэхэ дурда-хахха, күүс-көмө, эрэллээх эркин буоларгар махтанабыт. Уруйдаан, айхаллаан туран эҕэрдэбитин тиэрдэбит дииллэр аймахтара, үөрэппит оҕолоро Дьокуускайтан, Мархаттан уонна Чурапчы улууһун Хайахсыт оскуолатын коллектива. Маҥнайгы күммүтүн эргитэ Ол ааспыт сыллартан бичэрдии Күн урууруллугун сэгэтэ Ол ааспыт сыллартан бичэрдии Күн урууруллугун сэгэтэ Дьолбутун кубалыы сырдата Инники кэммитин сиимэтин Сибэкки аҕары сулатан Инники кэммитин сиимэтин Сибэкки аҕары сулатан Сүүс араас куолаһы чыгдарда. Күндүттэн күндү эдьиийдэрин Евдокия Павловнаны 75 сааһын туолар дьоро күнүнэн итиитик эҕэрдэлииллэр, таптыыбыт, махтанабыт диэн иһирэх тыллары этэллэр. Сөбүлүүр идэҕинэн кырачаан оҕолору музыкаҕа уһуйан, Туйаара дьыссааккар таһаарыылаахтык үлэлээбитиҥ. Нэһилиэк общественнай олоҕор актыыбынайдык кыттан, Таатта улууһа, төрөөбүт нэһилиэгиҥ сайдыытыгар дьоһун кылааккын киллэрбиккинэн биһиги киэн туттабыт. Тапталлаах кэргэниҥ Василий Дмитриевичтыын алта оҕону улаатыннаран, көччөх гынан көтүппүт күн күбэй ийэҕин, эйэҕэс эбэҕин, саха мааны далбар хотуна буолаҕын. Куруук маннык олох үөһүгэр үөрэ-көтө, айа-тута, сүбэ-саргы буола сырыт күндү киһибит. Оҕолорум тапталларыгар угуттанан, чиргэл туруктан, уһун үйэлэн, кэрэни кэрэхсээ, чугас дьоҥҥор үтүөнү-кэрэни түстээ. Олоҕуҥ үөрүүнэн толору, уйгу-быйаҥ буоллун диэн алгыспытын тиэрдэбит диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр Чычымахтан куораттан Кулаковскайдар, Павловтар, Малышевтар, Неустроевтар, Халыевтар. Күндү ытыктыыр убайдарын Сунтаар Кириэстээҕэр бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри суоппарынан, паромщигынан үлэлээн, нэһилиэгэ улууһа сайдыытыгар бэйэтин кылаатын киллэрсибит, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, суол транспорын бочуоттаах үлэһитэ, түөрт оҕо амарах аҕатын, элбэх сиэн эйэҕэс эһээтин Анатолий Петрович Николаевы 75 сааһынан сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт үтүөкэн киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, дьол доҕуһуоллаах, үөрүү үктэллээх уһун-уһун олоҕу диэн кэрэни кэрэһилииллэр балтылара Зоя Киевтан, Зина Ломтукаттан, быраата Юрий Петр Николаевтар Дьокуускайтан. Өймөкөөн улууһун Томтор бөһүөлэгин олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, педагогическай үлэ бэтэрээнэ Раиса Николаевна Дягилеваҕа 75 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэ маанытын тиэрдэллэр. Күн тэҥэ саныыр кэрэ киһибит. Истиҥ сылаас сыһыаныҥ, сүбэҥ-амаҥ, истиҥ өйөбүлүҥ, аата-ахсаана суох көмөҥ иһин махтал бастыҥын этэбит. Чэгиэн туруккун, билиҥҥи тэтимҥин ыһыктыма, ыарыыга бэринимэ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Биһигини кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ мичээрдэриттэн, ситиһиилэриттэн мэлдьи үөрэ, мичилийэ сырыт. Эн баар буолаҥҥын биһиги тулабыт кук сылаас, сырдык. Таптыыбыт, сыллыыбыт, ууруубут дииллэр. Оҕолоро куораттан уола Александр Тимофеевич, Мэҥэ Хаҥаластан кыыһа Антонина Тимофеевна, күтүөтэ Евгений, оҕолор Нохуоккуттар дьиэ кэргэттэрэ, Уус Ньараттан кыыһа Анна, Максим Давыдовтар, Уус Ньараттан уола Тарас Тимофеевич, Айталина, оҕолоро Дягилевтар дьиэ кэргэттэрэ. Күн сиригэр баар саамай күндү дьоннорун, ийэлэрин Екатерина Егоровна, аҕаларын Василий Иванович Кононовтары ыал буолан олорбуттара биэһэн сылынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Ийэбит Ньурба Күндээдэ Араҥастааҕыттан, аҕабыт Амма Өнньүөһүттэн төрүттээхтэр. 1972 сыл олунньу 22 күнүгэр олохторун холбооннор, үс оҕолонон, биэс сиэннэнэн билигин ньырбааччы Ньурба Күндээдэтигэр олороллор. Куруук сүбэһит, амаһыт, көмө, өйөбүл буолар тапталлаах дьоммут. Эһиги үлэҕэ эппиэтинэстээх сыһыаҥҥыт, үтүө-мааны майгыгыт, доҕотторгут, аймахтаргыт ытыктабыллара биһиэхэ үтүө холобур буолар. Сүүс-сүүс күтүгэр өйөнсөн, таптал иэйиитинэн аргыстанан өссө да уһуннук олоруҥ. Өр сылларга доруобай сылдьыҥ диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, үтүөтэ, кийиитэ, сиэн уоллара уонна сиэннэрэ. Дорогих, любимых родителей Иннокентия Алексеевича и Татьяну Ивановну Олесовых поздравляют с 50-летием совместной жизни. С золотой достойной свадьбой вас сердечно поздравляем. Повторить десятков пять вам еще разок желаем. Сил, терпения вам, здоровья, оптимизма не терять, доброту, покой и силу неизменно излучать. Будут пусть всегда отрадой дети, правнуки и внуки. Жить вам весело желаем, без уныния и скуки. 50 счастливых лет вы друг другу подарили, этот мир своей любовью чудотворной озарили. Мы вас очень любим, ценим и уважаем. Самыми наилучшими искренними пожеланиями дети, внуки, правнуки. Күндүттэн күндү киһилэрин, тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбээлэрин, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгунун, үйэ тухары тыа сирэ, хотугу норуоттар сайдалларын туһугар үлэлээбит үлэ бэтэрээнин, Хаҥалас улууһун Кытыл Дьура бөһүөлэгиттэн төрүттээх Мария Васильевна Борисованы 70 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал тылларын аныыллар. Эн биһиги ортобутугар мэлдьи үөрүүнү, эрэли, үтүөнү эрэ бэлэхтииргиттэн биһиги дьоллонобут. Эйэҕэс, аһаҕас, сайаҕас буолаҥҥын бары аймахтарга, бииргэ төрөөбүттэргэр ытыктатар, таптатар күндү киһилэринэн буоларгыттан үөрэбит. Ыарыы ыалласпатын, сибэккилэргин, оҕуруоккун олордон, өссө да уһуннук холоонноох доҕоргун кытта олоруҥ. Дьоһун олоххо дьоһун сааска тиийиҥ диэн эҕэрдэ эгэлгэтин эриэккэһин этэллэр кэргэнэ Илья Гаврильевич, кыргыттара, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Орто Халыма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбэлэрин Варвара Филипповна Третьякованы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күнүнэн 65 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллары этэллэр. Саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүлэри, куруук эн үрдүгүнэн күн сыдьаайарыгар баҕарабыт. Өссө доһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыс тылбытын этэбит дииллэр. Эҕэрдэни кытта кыыһа, күтүөтэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна аймахтара. Олоҕун эрэллээх аргыһын, тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэтин, эйэҕэс эбээлэрин Светлана Петровна Ашустанованы олунньу 26 күнүгэр 65 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлээн, алгыстарын үөрэн-көтөн туран аныыллар. Биһиэхэ аныыр амарах кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтоҥ, көмөҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, кырдьары билиммэт уһун олоҕу, баҕа санаа туолуутун. Таптыыбыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн кэрэ-мааны киһилэригэр этэллэр кэргэнэ, кыыһа, күтүөтэ уонна сиэннэрэ. Тапталлаах ийэлэрин, балтыларын, эдьиийдэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгэр олорор Варвара Ивановна Кривошапкинаны 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлииллэр, баҕа санаа бастыҥын аныыллар. Күндү киһибитигэр дьоллоох олоҕу, бөҕө доруобуйаны, чугас дьонуҥ тапталларыгар угуттанан, өссө доһун сылларга кырдьары кыйдаан, чэпчэки-чэпчэкитик хааман, сүүрэ-көтө сырыт диэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Тапталлаах кэргэҥҥинээн Василий Степановичтыын чугас дьоҥҥутугар куруук көмө, өйөбүл буоларгытыгар махталбытын тиэрдэбит. Биһиги аттыгытыгар өрүү баар буолуохпут, таптыы, харыстыы, көмөлөһө сылдьыахпыт диэн эрэннэрэбит дииллэр. Иһирэх эҕэрдэни кытары уола, кийиитэ, эдьиийэ Екатерина дьиэ кэргэнэ, балта, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Дурда-хахха эрэллээх эркин тапталлаах киһилэрин Александр Петрович Оконешниковы 60 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн уруйдууллар, айхаллыыллар. Эдэрдии эрчимнэнэн, сэргэхтик туттан-хаптан, чугас дьонуҥ сылаас тапталларынан кынаттанан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт. Александр Петрович Орто Халыма Сиэн Күөлүн нэһилиэгэр 1962 сыллаахха олунньу ыйын 25 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһыгар Байды нэһилиэгэр көһөн кэлэн, бу күҥҥэ диэри дьиэ кэргэн тэринэн олорор. Оскуоланы бүтэрэн дойдутугар ытык иэһин төлөөн Амурскай обласка сулууспалаабыта. 1995 сыллаахтан бу күҥҥэ диэри бэриниилээхтик Орто Халыма баһаарынай чааһыгар суоппарынан үлэлии сылдьар үлэ бэтэрээнэ. Күндү киһибит, аймах билэ дьоҥҥор мэлдьи сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл, тирэх буоларгыттан махталбыт муҥура суох. Эн баар буолаҥҥын биһиги бигэ-таҕа тирэхтээхпит, инникигэ кэскилгэ эрэллээхпит, күүскэ кууһабыт, сылаастык сырылаччы сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта ийэтэ, кэргэнэ, кийиитэ уонна таптыыр уолаттара. Бүгүҥҥү дьоллоох күн кэрэ куотун, далбар хотунун, икки хомпорун хотой уолаттар истиҥ иһирэх ийэлэрин, эйэҕэщэй эбэни, Бүлүү куорат олохтооҕо, өр сылларга учууталлаабыт Варвара Петровна Олгуцеваны күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ кэминэн, Айыы сиригэр кэлбит алгыстаах күнүнэн, 60 сааһын томточчу туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн урааҥхайдыы уруйдууллар, сахалыы айхаллыыллар. Тус бэйэҕэр, чугас дьоҥҥор, алаһа дьиэҕэр үгүс үүрүү, аар арчы тосхойо турдун. Дом диэн алгыс баһын сыалыыллар уолаттара, кийиитэ, сиэннэрэ Дьокуускайтан, Бүлүүттэн бары аймахтара. Дьоро күнүнэн, бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн олоҕун аргыһын, тапталлаах кэргэнин, истиҥ тапталынан угуттаабыт күн күбэй ийэлэрин, Майа сэлиэнньэтин олохтооҕо, үөрэҕирии туйгуна Лена Семеновна Потапованы ис сүрэхтэриттэн иэйэн туран иһирэхтик эҕэрдэлииллэр, таптыыр дьоно. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолорун истиҥ мичээригэр, чугас дьонун сылаас сыһыаныгар куустаран, Үгүс үөрүүлээх күнүнэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Биһиги бары эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт дииллэр Лена Семеновнаҕа кэргэнэ, кыргыттара, уолаттара. Қабыс-қараңа Түнүһэ халлаңа сулустар мичиңнэһэннэр Күлэ үөрэ тыга тураллар.